Ekki so hen hogan feimen nach allskele shows macht dan nach tachtrug laum an gláir da hismóirí a bhecha gíre a glána hógant le gailge sa gailtacht seo mar bhíle ráige. Well, cai mar ag buinte seo leis na tuiscintí tam héin ar chórsaí teanga agus ar chórsaí gailteachta gomach drogalorm mollaga aon duine a glána hóige le gailge. Mar níle samúilte indianta níos mó do chlána hóige le gailge san gailteacht agus a bheitsúil nar bheits a gasú sé blianana déag ís gomach caidan an chaintúre dúcha seacab sa teanga sin. Da minimála go hismóirí glána hóige le gailge dearhann le a bheith fearamach go cheirrad. Sé sin Mát an bhirtismóirí a gobar a bhfuil séirhís chóm leanaí gunscá ar fáil trí gailge go háitiúil. Dearhann le hab má tá réamhscoil nó naonra ar fáilid go háitiúil, agus go bhfuil scoil na gailge ag chulaganna tá gobarán, agus má tá tú cínte nach méid a gasúr a measca le fólabarí gailge, agus má tá scoil na gailge ag de gasúr a tosaí ar an naonra go méid scoil na gailge ag de gasúr na chríocht nó sé an naonra. Sin an dáir chuideal. In tríú chuideal a dearhann le hab ná bí fearamach bhfuil bonscoil áitiúil ar fáilit atá a féimú go thomlan trí gailge, agus bhfuil scoil na gailge ag na múntirí ar fádáin, agus go bhfuil policy céalmhorgus díanach ar a bhaim sa scoil maidir le labhairt na gailge i dtimpeallacht na scoile, agus go bhfuil na téex leabhar ar fáil trí gailge. Agus an cuineal deardach ná an mé íormhanscoil lán gailge ar fáilit go háitiúil leis na cuinealacha chéanna. Agus má an ordaí sin ar fáilit in sin cínte becheartid de chlána hóige le gailge, mar bei buntáistí breise i gceis gan gasúr sa gáise. Ach gan na takeíochtaí sin bei sé fíorheachar ag éon lánún óg a glána hóige le tríbhena gailge sa gailta sa látain. Seosamh amach san agus níor gatainine chunig an chlár ar aon túirlim le seosamh ar an gceis seo ina measc an talamh le gailge in ollscoil na hÉireann Gaillimh Gearóid Denver agus Gearóid is tócha nach me fá teacht le gachanúirt seosamh go lám díreach inistam. Well, go mór leis a ráiste sin faoin teanga taile mar dearra. Bhí anchial leis na cuinealacha i bhí aige agus mar sin deagach na takeíochtaí se agus séisiú testáilins na takeíochtaí se mar tá siad faoi láir. Ach is sé an seachada idir glúine ó hismíthairí go dtíon páiste an chloch cháneil go éon teanga a bheits in Warnach agus annas beo. Mar sin bíchas go bhfuil deacrachtaí an agus rinne na staidéir hangólaocha agus an tiniuchair go tá hangách rinne sé sin anléargus bhí baint ag seosamh bhil éir go léir má leis na staidéir sin thospáin siad go gléineach chuide go na feibbanna tá an. Ach san nám chéanna mar a mé an baile mar hús ag an teanga seo choláisí amó. Bhfuil caidan na gailge mar atá inis agus mar bhíh de chud miléon héin go líle fíor dhéana ístigh san ollscoil, a bhfuil an caidan sin chomach agus a bhí ag miléon scór 25 bliain áin. Níl bailach a nó athraíonn teanga agus ar nó détaí an cheist a chur céird is cainteir dúchais an in sa síla tá nimháin. Agus tá anchud mitas a bainte leis san gailge go mór ó aimse na hebhéochanna agus scoláirí mór a go le Tomás Crihin, Tomás Iwádaí tíocht go caisearige a gaimsú gon na gainteirí le gailge caisearige. Siniad na sár chainteirí eisiom láidecha fiú ag an am sin an chuideile an fphobal níra an teanga ar a dail agus ar a gomas ag gnáhaine ag an level áidithe sin. Agus caihamid a hiiscint gúil an síl aithrí go mór tá an daunú an globalisation se bhíonn se a caiintear héise gáil gion tá cuacht an bhéarla chula áit. Agus bé béarla ag daoine chrí osmósis pebnach anionas. Mar sin caihamid an rud a bhí geisteigh seosamh agus ag taidéirí eile na bantaistí breise a chót gunté bhfuil muid i ggéirgach gailgeach agus mar dugann tú gáil sa máile agus féchaint le híocht thar na chláochaí deocra sin atá le cathe agus le tóir. Ach a gathe sé sa chá sin a gathe sé nebhardaí dhéanamh don bhéad atá chláistáige agus atá eicáige nach chud taide. A dtígann tú má bhí tú ar an taide, níl an taide aráile duine be IDS an Gaeilge mar hanga taile. Ach tána cúntí tá tu go faoineara agus eisteach go leor gáhannacht ráhfuil cuas agus tá febanna an agus dá scéil tá febanna leis a méirlach má chéanna texí sé gasúir go éon ramdach na leitreach mar an réomhreach a gceartú. Ach
Tá ahantas tucaí le gcuirid a géirí as an staidir a riniu in 2006 agus 2014 agus staidir eile. Tá a cuid béim a rudéanús policy éideachis chuir me gas, agus tá an policy éideachis feilsí inis I léana Gaeltachta, mar hacu leis an teanga mar hanga fabul in sa Gaeltacht. Mar roiine atá tíochtisteach leis an Gaeilge úchasach se atá fáiteach b meile agus le tóige lei sin. Is béile feiceáil I dúchan rudaí a bhí seo sa bhrá in sa glár a dúcha an tairigid le héna rudééis sin na bhaoiniu ach tá tuiscint sin náis agus tá tuiscint eile a tíochtchan cín go mór faoi chuirsaí pleanála teanga. Fadó in sa chuigedaí ní ar an chaintear pleanáil teanga. Laurdaína teanga go bach an síl airí. Agus mar léargus ar an náhrút a tecuir a síl tá irte inis ag an stát tríd an údras a géirí as an staidir a riniu go níonnaí pleanáil teanga agus tá pleananaí cuimseacha teanga tá ceán anmhacar le chéile go aige le gaiide agus tá an ghfuil cantrach chéile Gaeltachta hééis rud céanaíon agus a gabir arab. An bhfuil le héidirrod agus taide dionanta ag éon scoláirí eile tá héana na measc a bhréag nóch an bhéad atá fáiteach ag seosamachtainnacha agus cholechathe. Well, sé an taí tú tá discúrsa an édóchas hééis fás timppel ar an taide agus tá difriocht idir an taide héin agus an teolalas héin agus an chuí a gcuistear sin na láthid agus na tuiscintí idéolacha an ammanna a bhhainanstaine as sin. Sin rud I ddéirimse tá an buidélín níl si trúmí fós. Tá pobl Gaeltachta beo ein a bhfuil teanga úchasach rá labhairt aonta rá sealamhú aonta I dtithe príomháide chu daine. Ina hananta sin tá rudaí eile tá saibhras cainte ag na caiinteirí óga Gaeltachta inniuh nachhuiús na Gaelscoileanna nachhuiú taobh mó an Gaeltacht. Bhí chuige duine nó mar sin sa sumpla ar gomastá hangach. Sumpla anmheog tá cór daine óga Boráistin chruic, bhfuil háscóir duine óg idir beidir 8-9 mbliana agus 3 bliana déag. Bréagnaíon an chaint a chluisimse ó lá go lá mar bháil an phobal ag na gasú sin atá a sóisialú trí Gaeilge chuide go na tátail atá inniu cuasa se an édócha. Gahamíd neamhard mar sin I dhéanamh don taide seo. A bhhailart caihamid éisteach leis a taide mar tá sé Harbheith fiúntach agus fólam ó na moltaí Harbheith praticúla atá in sa taide sin na moltaí faoin óige, na moltaí faoin bleanáil teanga atá sa staidir cuimseocht teangólaocht a 2007 agus atá rá aimú inis nó tá na pleananaí a gcuir le chéile ach níl seráite in éonáid sa taide gur cheart go hisismíthairí éirí as Gaeilge a láirlanna go gasúir. Is fáil a gcuid gasúir sin íana darlumm, mar go geann tú an Gaeilge ben béarlach go beréanús. Ach go geann tú an tús ceart, agus tá sé se ahananta in sa ggóras éideachis, tá sé ahananta sa policy éideachis go Gaeltacht. An bhfuil de Ghearán go banúsach fréomhathe in san clí go bhfuil an teachtar nó an taide seo chur an láthir go bhfuil sé édóchasach an náide bheitdóchasach. Roiide sin cuiideá ach is in san éon abairte bháin sin ná cheart go hisismíthairí nó nach mólhocht duine atá ina scoláire Gaeilge a pléile cuasaí sa changólaocht agus a pléile se taide se a molla go bhhaine gan a goláán a thóige le Gaeilge sílim nach bhfuil an tuiscint sin le baint as a taide sin éid. Tá an taide th bar agus tá moltaí cumasacha mar sin bíoch an gcuine le lán. Cunne mu dearan a ggóil an tabar. A gapan tú go raibh sé mí ragrach le héidirrá? Ní fumsa I le héidir rá tá me rá cheistú ní me a gur liped gon cinál sin éis. Ní déirn héine mar hisismíthid a thóid mar chláán san Gaeltacht le Gaeilge, mar bhaine bhí a gobar leis an Gaeilge a bheith híl, agus mar bhaine a chonig scoláirí óga go leis deas an alscoil, agus iad fuór patúir I léana Gaeilge, agus a gaile máchas an ús chlúin cheartta sé bhéalta, agus iad a gaile déanana éachta. Talamh Garó Denver tá manana bhuiachtaí tá bhfuil fanling go deire an chláirm an riiste le mar deire nach go leor cainte na lehinnta sa faoi cholachtaí agus an lochatáile cholachtaí ní bháin a déobh líon na bhostathe dórastal an cáinní íochttar agus a lehéadí san agus I meas na sanolaithe beidir na smaointóirí is nuálaí atá scríomh ar an ábhar seo tá talamh Finbarra ó Bralacháin. Finbarra, digging deeper an leabhar is DNA atá a go héin le Dietmar Sternad agus James J. Kennelly tá súlaim go an fárathe sa cheartta gom. Cad iad a príomhfuointí atá thiire a go bhhain?
Tá sé spéisiúil a fádaí go nuirtú go cóir Gearóid fannacht mar tá buinte ar an rud atá mé an aránis agus na Hargontaí agus na rudí ancíilhar a bhí ará an sinna Gearóid. Mar in san dain ina bhfuil muid inis an dain mar luí sé féin faoi dain dú agus an buinteidir an dúchas agus an idirnáisiúnachas mar deá. Tá luach agus is achfan faoi lehé an dúchas. Tá daoinas an dúchas atá an luachfar ar fad. Agus gairí níos luachfara agus muid gairí mar deartha níos idirnáisiúnta agus níos cengailte agus níos nasca le céile go idirnáisiúnta. So an Aragónta, príomh-Aragónta tá gcuine sa leabhar agus tá smuointí an seo a bhaineann le policy an Stáit ní amháin faoin gailgeach faoi a lánraim sé eilehhéh nuaíocht agus lehéad. Ná bhfuil nasc díreach idir cospóir cíal mar deartha sé sin meaning mar a bhreathan an duine éonar nó an cólacht nó an Stáit féin an cíal a bhaineann sé nó si as an áit as a dagan siad an timplacht as a dagan siad an tradiisiún agus an éireach. Tá buintíreach idir sin agus mar dearmhuiid na sa leabhar fíor luach. Sé sin luach atá níos leithne agus níos daine ná an luach a bhaineann le airgid agus rud atá rócúng agus tá an omid béim ag an Stáit mar dearmhuiid sa leabhar ag an Stáit seo agus ag an lán tíorthéile tá an omid béim ar an rud cún sin a bhaineann le an géileagar agus eachnamíocht ina bhfuil daoine ag díreabhar mar deartha airgid a dhéanamh. In onid is é mar dúirt mé níos lua an rud is luachfar ná cíal mar sin an rud ina bhfuil daoine ag írig go mómhar sa dain íorthanis sin an éilemh nó an áit go bhfuil an luach nó an fiúntas is mó le fáil. Olive Brolacháin, tá an fíor luach sin atá luite go. Tá go leir an cólachtaí tá man san fíor luach tá an bun líne agus an brabús atá á dhéanamhacha. Tá job mór agat agus ag do choleacathe an coincheap nua seo a dhéal leo. Ach níl a fádaí más féidir mé seo rá mar má écan tú an rud atá anspéisiún an cólacht mar Google nó Facebook nó Intel agus le héad na rudaí atá rá gcuine sa leabhar act go leor sin iad na rudaí céanna atá rá cosisiúd mar hampla dhéan mé lán obair thar na blianta le PayPal cólacht atá lonthe sa tíir seo agus lán fostacha nó cólach mar dúirt mé cosúla Google. Cadí an rud is luachfar atá ag an cólach sin na cólachtaí sin na cólachtaí nó aimsiricha á technoliaachta agus le héad. An rud is luachfara agus an rud atá siad ag iarige spreige ná inspiráid agus mar dúirt mé níos lua cíal ins na hibrethe. Sé sin go bhfuil siad ag iarige daoine dáil istigans na cólachtaí sin ins na heagreachtaí sin a higan nascanna idir rudaí. Sé sin go bhfuil Tá mála bhuiochtaí. Tá leabhar ar fáil inis in na siúpaí agus cén luchatáir, cén price atáir? Well, better not will say should be in air nach tá sé le fáil ar an idirlín nó ar an siomh idirlín ag www.greenleafpublishing.com. Tá luach hart ar €50 euro ach tá is fiú é mar deartha mar tá smuointí an seo. Ní amháin a bhaineann leis an tír seo is rudí a bhaineann leis le tír ar fudan down. Bhuailach smuointí an agus tá mála bhuiochtaí in bara asacht é sin a chréimhscoilín gur míle maithagad asacht a bhfuil agus gur maithagad as for gold order. But you get time of us on Codella, the law, Valentine. You are, Scudation Slán.